Nhóm bát xóm ọ bởi côn nâng ọ côn trong bố ca tù xa nà. นะโมตะนีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัทโธระตะนะติยัสสะขะญมพระกรุณามะจาสมเลิกกำบังกองอัญเชลีกรุบ นมัสการจมพูประชุมใบในพระไตรรัตน์คือพุทธรัตนะมวยธรรมะรัตนะมวยสังฆรัตนะมวยดาวสิกดีกรุบชรัตลาดกปงปูบุพพนกนงโลกส้มกราบไหวบังคมนมัสการจมพูโลกมิจฉากรุปองได้แบนกงเจียทัปปะใดขนมตีประรุปปัญญากรรมในเวลากะนี้ดาวสิกดีกรุบ ดังดาวสกดายกอดไกรดอกปงปัวอัมปีขยมประกาศรณ์เราเกียเจวันตรายยาจะอุปันนาเจอุปัตตวีปุตเตหิตยานุเพียเวเนดาวิอานุเพียในกิริยาตั้งบัตนมัสการเมียนประพุทธรัตนเจดังปนัยนี้กระสมกาปีบัญชีบังนอุปตรุปอุปวันตรายทั้งหลายตรงปวงในการเมียนขนมสันดานตะปฏิปกุมจะ กรุประองตึกจัดอรบอโลกปตบริษัทเนียนยงปรสเรยตังอจึงไรหนึ่งอปตรบตังไลตังปวงนสมบวิเจเจนชงไงจับตังปิเปนในตอเรียนเตอิตาปรังทำมังเตสัยสามิติเตยมปีกาประรุปเทวบัตนมัสการดาสังไขแบกคลีหมกปนเนะดำเริ่ดารุขยมประกาศรณ์มาเพียบ นังอรัตนีนับประทอดเทศนาดำใบสมได้ประเคนใจจุนจมพัวประกรมใจดำใบนังสดับโยกพลานิสังตามนิสัยเจริญพลาเรียงเรียงคลุนวิเลียเรตรัยนิเชเรตรัยยกไงเตียงเกียดับบุญโรยไข่เมียชนำทอไตรสะพุทธสะกระไรปีปอนแปรมร้อยห้าสิบแปดเต้าหนังไงตีมาเพย์มวยไข่กุมเพ ឆ្នាំ2012បានប្រារព្ធនៅនឹងគេហដ្ឋានរបស់អ្នកស្រីយូសុផាន់និងលោកសនមុនស្ថិតនៅក្នុងភូមិទួលព្រិចឃុំមហាឫស័យស្រុកកងពិសីខេត្តកំពង់ស្ពឺដោយម្ចាស់ទៀនប្រធានផ្ដើមបនមានឧបាសិកាសឹងណុលណុនណាបាសិកាសឹងណុន ត្រូវជាភរិយាលោកយូផាតនិងអ្នកស្រីអ៊ូយិនព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីផាព្រមទាំងបុត្រលោកប៊ីយុននិងអ្នកស្រីសំសុផលព្រមទាំងបុត្រលោកសំសៅនិងអ្នកស្រីមុំព្រមទាំងបុត្រលោកសំភៀបនិងលោកជាផនផនឯតណា พ่อแม่ต้อนลูกเจียพรพร้อมตังบดลูกยูเนียนยืนนึงเนี่ยใส่เซิงสอบพรพร้อมตังบดเนี่ยใส่ยูพรพรในตอนพรได้นึงโลคอนปิสัตพร้อมตังบดเนี่ยใส่ยูพรเดียดนี่พรในพรเนี่ยพรไหน นั่งโลกซ้อนมนพร้อมต่างบดจังอ่ะคะแนนนั่งเมียนเสถียรชนะทลายประดังประรบเฟอร์ปิธีบนกลมรบควบมือชนะหมดตึกกระซอลจูนจุ่มปัวดาวโลกกับปกเมียเมียเก่งยันยันใครเฮาท่าแต่ยันแต่ยันนะการกอดเนื้อเมียนชีวิตสอกอดรวยหนัดรวยอ๋อจังแบนชั่วยัน พร้อมจะยึดติดการเตียงพร้อมปีสันดานบานใจแทนต่อการโลกขังมกปิเลียกันนี้ยมประกาศนาทมาเพียบดานสมได้ทอติสนา
tụ tụ ca nỉ môn vì lộ mà cha đang tiên và thiên và đang bồn. Lâu ní cầm ai khát mong nè nhôm nè. Bố đô cơ đà rô phùm năng ọ, oh, mà là nghe chá. Ờ, đà rô phùm năng tăng bì mong trăm mong. Miên tu bệnh mùi nè khẳng, khẳng nát đi. Ờ, năng ngay tu bệnh năng mùi. Ờ. Số cái tu bệnh cái bạc mong năng, thà địch con mơ cái lấy này chạy tỏ xo lụ. Năng ngay tu bệnh. Mẹ nó nhận nhầm chăng mẹ nó bệnh nè. Mà khơi chạy tỏ xó, khơi phâu mỗi chỗ ạc lòng thủy. Bạn ta kể thà bệnh bệnh ấy tao á, chỗ. Chụp nè, mơ cô mà nè, con ở ba cửa chọn làm xuống. Ý, đi con ba lao mẹ. Ở toàn ba xua vóng cái xua môn bạc. Cái thà thật lọc khơi tam tu rụt tuồng. Mà xua thà phùm tu bệnh. Cái thà miên nồn ấy, bệnh. Bạn ta nồng miên này bệnh mùi tiệt. Bệnh bệnh ngay á, cái thà. Đi con tỏ lọc mà vinh tam lòng thủy năng. Rồi con thuyền đang trôn máu, nó khơi thật, chết đó là một tấm bạc lĩnh lĩnh. Còn nẹ tê tao còn trạp thầm mơ phâu nát từ từng tháng ngày. Phâu từ từng tháng ngày bọt trôn máu kháng chuyên, kháng thơ bồn, chắc nhận nhớ. Miền này nè, màu mồm đoàn vọt ông tập bếch sất được phâu từ từng tháng ngày. Mà cần nổ. Trôn tớ xua kê tiết từ từng tháng ngày, xua kê tầm mến tuột bệnh. Đó tê xua một đoàn tiết, nó chật xua ba nó mát vi mát, còn bật bạt ở toàn bàn xua đang rương vâng. Đã rô tiết. Hột mà đoàn vọt ấy, bàn thamà tê xua tiết. Xua tiết đó bàn phải chạy pi gà lô. Lưu nẹ chật năng tháp pi gà lô bàn mọt đoàn này. Lâu cơ răng tay màu rô phâu nắng về dù đây hãy, nó nhận nhông đó. Bàn tay phâu bàn nắng mình ấy thế nó nhận nhông. À đây tê thuộc xoay rô phâu cái chạy ra chương đăng tiết. Phâu bàn nắng ọt sâu dạp tê. Tại dắp bằng phát phâu khăn ông sang xa rồi vọt. Mẹ nói nhận nhau. Phâu sang xa rồi vọt nâng vùng vên chương phâu dương sọc ngay tiên. Được nẹ xua ở bàn nè. Phâu sang xa rồi vọt ạc mẹ nẹ xua thế nhận nhau. Tại phâu dương nó sọc khmai dương kể thà. Mọt chỉ phâu. Thlọp lư ấy nhận nhau. Nhưng mấy. Nhưng mấy thlọp lư ạc. Phâu sang xa rồi vọt. Ất mẹ mọt chỉ phâu thế. Phâu sang xa rồi vọt vên chương ngay nè. Hay sát lốt cà na vùng vế, cứ vùng vế nha nhận nhầm. Sát lốt tầng lái đều ngốc ngôn nó khó nông. Lốt cà thoa tầng lái cứ sát tầng sát lốt cầm bông tay vùng vế phẩu. Phẩu, mình chưa đang sống đạp mà nó đa. Có bần tay phẩu mà đa lòng vó ôi mà nó đa thì. Nhớ. Phẩu đa mà ông vó ở dưỡng đa nó đang ấy. Ở thế, phẩu xong xa rồi vót có mình đa mà ông vó dưỡng ở dưỡng đa đấy. Bàn tay dư người ta từng bình phẩu. Tam bất mình men vùng bình phẩu thế. Mình nung nẹ vùng bình. Nên nhận không đó. Phẩu ạc vùng bình nhé. Phẩu nâu ta có lấy năng. Ở đây vùng bình nhé. Tại mình nung thế nẹ từ vùng bình. Chỉ môi nàng phẩu. Phẩu nâu có lấy năng. Xong xa rồi vọt nâng chân đẹp. Để thơm ai thạc. Dừng bình phẩu. Một đo khang nâng. Khang khôn mà hà rồi xây nâng. Ai xua cái bàn xua. Cái phùm này phùm này. Cái bạp màu bàn. Chắc không xong xa rồi vọt. Ta vùng bình hai tờ xua nẹ nè. Ngục ngôn khôn ông lộp cả thơ tên phẩm bay nâng hay tờ xua nẹ nè. Bà bè đà miên và phía phá ông bà đệ nợ biên bạc miên tay phá ông tế để đăng phâu ọt vùng vinh khôn ông xong xa rồi vọt. Mẹ nói nhận nhầm. Bà ông lộp đăng phâu đai mà nói vùng vinh khôn ông xong xa rồi vọt. Hai phá ông có xong đai thơ trò sát lộp đằng lại lên ôi vùng vinh cho đàn sát nha nhận nhầm. Nhưng kết để khôn ông xa và thay xa mây bè mũi nè. Mà nốt phẩm bí cao nè. Cô đơn này sát ớt vùng vinh, phâu ớt phàm cao bạc đó hay. Lên vùng vinh, phâu tờ rốt, phâu trông bẩm phất. Ở chú mô thạp phâu rốt bó. Bởi hả rơi dạ tầng lai, đầm ná, đau lỡ, tay non cái, tờ canh phở lai, bởi nợ phiền. Phóng bạp tâu ớt. Nâu đời dư người ta, rôm toàn khơi. Nói nhôm nữa. Nói nhôm nữa. Nâu đời dư người ta, rôm toàn khơi. Cho vùng vinh, bẩn đăng miên ấy ớt chá. Nói nhôm nữa. Sọc mày dường đằng ta, xong khăn còn ôi vùng vến, khăn ông xong xa được vật. Miên nẹ khá con này dây, ôi bà bạn nè, khá nhầm, bà bạn mèn tên. Khliên nó có vẻ khliên, à cả bè có vẻ nơi khliên. Nà môi cửa xa, nà môi trọp xẩm bạc, nà môi đây, nà môi bà bôn bà bạn nè, về tình yên nè. Ở toàn nè tê, bạn đang nhận nhầm, đang nở nhận nhầm. Bạn đang ở toàn lũng bạn nè thì nông miên nè chiếc đang rộp rồi đó. Chưa ấy? Chưa không chưa? Hay chưa bà mẹ nè? Chưa chưa từng ớt mẹ chơi tịch mấy.
miên lùm bạc nè chương đăng rộp rồi đòn. Nhôm chuốc ốp ở xa mà đó nhôm ta ấy có dắp dắp mà lấy. Ấy có bạc mà lấy. Miên lấy cho đàn chương đăng thiệt nhẹ nhôm. Miên là bạc mà lấy nó cho đàn chương đăng chương ngay nè. Bê khá ốp ở trúc để chuốc nơi nâng mốc. Chuốc nơi nâng mốc nhôm ta ôi có dắp mà lấy. Nhôm ấy có khóc kê ọt khóc kê đi. Kê còn chăng đây. Nói nhôm đó. Nhôm khá có chư các ba chữ công đang tự ôn. Chư các ba chữ công á. Ấy có dắp mà lấy lúc ôi lúc. Chư các ba chữ công dắp nè. Cho kê cục khí đang có sưu mấy. Nhôm ấy có dắp dắp mà lấy. Mèn dắp tới nhôm ấy. Sưu nè nó không rô mấy nhôm nè chư các ba chữ công khá. Ất hiền chá lấy bụt trâu chá lạc bê. Nói nhôm đó. Thầy dương mà dương thàn nà chiên kê năng không? Ất miên nà chiên kê tể. Xong vậy thầm mà lúc này, tế nó thầm mà bạp nhôm đã đam tầm bông thầm mày. Chứ các bà chỉ công này đã nhận nhầm. Cả nà ế rì giá bà, ế rì giá bọt bà chứ ra anh bế. Khó thò mà đá chứ gà nhận nhầm. Chứ dương thàn nà chiên kê chẳng mày tử. Là lớn nhôm đã. Chứ các bà chỉ công nó phải đôi khu niềm mà này con. Bạn ở rương con cả nà nế. Dập chiên con kê khó kê tầm mỏng. Cả ớt viêm máu viêm mà đăng con hay. Vì phạc xa hay vì chê cả nà tiết. Ai ta sẽ văng đăng đại chê, sẽ văng đăng đại chê. Xong tô nhôm mai, miền côn kê, đọt tê có kì chê mai kì chẳng đây. Nói nhôm nữa. Nói nhôm nữa. Mên miền đại dương này nè. Thấy nhé. Chẳng nó có nông lột ni, nó lơ bị phốp lột ni. Côn để tha cắt tỉ nhu tầng ớt miền này. Ta ơi ta côn ạ cắt tỉ nhu tầng ớt miền này. Chẳng đôi mình mên nè, đại dương này nè nhôm mẹ. Ai miền bánh ha, bạch trở bán kì chào. Ây cửa dập mà lấy lột ôi lột. Chạy lôi rọt màu, thả rô xì. Ở về bán, ở về trên đây, chạy mọc khát, bong ở trong ca rọt. Dập nó dập, ọt dập tại nhóm mê. Nâu ẩm rích có cái dập chân đây, nè nhóm. Nhóm. Ất dập tại dương ấy, ẩm rích và bạc chương đang tiết tăng phi. Sẽ tự cách lẹ cho mọc ẩm rích lung dương dương đi. Dương nó còn ảnh ngược một bán ẩm rích. Nẹ khá lung lung mên tiết, cro, vi tình yêu chương dương đi. Chân đôi mình dập không phi nạ nà thế, nè nhóm nữa. Mẹ nói nhé nhóm. Thì cho lột tê ấy chắc ai chọn sạp chọn ngó một tê rương ẩm rịch mẹ với. Nếu hồi tê ho tê. Miên nhôm môi chùm nôn tiết ba nhà hát miên. Nhôm sầy. Ba nhà hát miên là nhôm pro miên và bốn chồng tiền. Ô mà mày. Ở lượng nó đang là ô mà. Chọn rương à. Và bạc chất. Và bạc chất nà để con ơi hướng tà nâng. Dốt cả môi tao phải thấy chẳng bạch tỏ môi hay môi tiệt. Môi hay môi tiệt. Bạc mà thầy nhôm mà. Bạn ban vô cho ra tao còn chạy kia bạc chất này nhôm. Bạn vô tới dương về bạc chất tới dương vô thử ấy. Chạy cho kịp ra khắc tao. Ý tế chẳng được canh chương ta phê dây dây à. Mom canh chương đấy bọc này ấy nó dây nó. Bạn ta. Bạn này ta. Bạn vô tới kì rùm bạc chất phong công bạc tới dương phê. Hay dân thật khóc kê, khóc kê mà lại bàn bà đây mỏng đôi kê đôi ai. Ất đây bà đây kê cực nha, mà cả nó nó, đại bàn môi hay hóa môi tiết nó, mềm tay chạy nè. Nè tôi dương vô mà bị phía đường năng ao nó. Cho anh có bà bạc thử ấy bà kê hình chẳng đẻ. Mẹ nói nhẹ nhớ. Cho bà bạc thử ấy bà kê hình chẳng đẻ. Môi tiết ở đường lượng lãng bà nhà môi tiết. Có thả thơ lõ đạc kê. Đăng côn kê. Thơ bôn chữ môi kê. Bắn tay kê mà đá lại bôn vào bên sau cho ra là ôi tôm vào bên. Ây có khóc kê mà lấy không thôi bôn trong ngọt. Mẹn tay nhôm thế, kê có miên chăng đây. Mẹn đấy nhẹ nhẹ. Môi tiết. Ca hai ban ở dụ xam sắp, ở dụ xe sắp. Trâu vào đây sạp cho, rưu vào bốn sạp chào. Ao chỉ vật nhóm mai chỉ vật nhóm. Ây có khóc kê chăng. Tùm ca hai con tùm ban pram sao. Ây vào đây sạp cho bán. Phụ bôn sạp cho bắt. Ất miên khó kê thế. Kế có miên ở đây sạp cho chẳng đại. Mẹ đấy nhẹ nhớ. Hay chưa ta miên đây. Kế có miên phụ bôn sạp cho chẳng. Chưa đường ấy để tha khó kê. Nói nhớ không nhớ. Chẳng vơ mà thò vinh. Nhẹ nhớ. Đó là cái vơ mà thò vinh nhé. Thlăng thlăng bị rương kê. Thlăng thlăng bị rương dương. Thlăng thlăng bị rương dương. Thlăng thlăng bị rương kê. Hay dốt mà thlăng thlăng không vót đạ xong xà đi. Đây là thma thật. Phá lâu đi về ngay hay vùng bên cơ đập bê. Chẳng chạp bị ngay nâng to tử. Nè nhóm. Nhóm tôi bệnh. Chạp bị ngay nâng to tử ơi. Chụp ai vào bên tiết nè nhóm nữa. Đăng ngày đà lâu dân đăng á. Hay chụp chư chật. Chụp khô chật tử.
chụp vào bạc chất tư rương vào bạc chất rương khôi chất rương vê tà nê chất nó vừa miên mà hô hài à bánh tay miên rương dương sở mai bạc chất bọn kê nì bôn lê nhẹ nhóm rương khác có lê mình trâu tầm non nì bôn rương tớ tớ chỉ rương khóc rương khác nì bôn tớ ao đã khôi chất tròn còn ngọt phật khơi rương dương lên không tu được tu lê nhé nhẹ nhóm khôi chất bà mình cho có tăng lê thân nằm à chắc không đi phun rương lên nằm mày tử mày đấy nhỉ nhở tôi chẳng có sọc dương tầm mơ rương nắng tàn khôi chất riêng tam kì ủa tam cả đó mà lên chứ hay xong phải chuyện á nằm cả đó lên men ngọt cả đó ấy, ngọt mà nước ấy nè à chứ dương đi phun rương xin tự nhẹ nhở về khôi chất nâng dọc thô dọc ấy mà bị phịa mơ mà rương dương hay rương kia bị khóc nia chẳng nè nè con tay đặt tường cài nơi rụng lật nhẹ nhõm thế nè rồi ngày nâng ngày sau mày đấy nhẹ nhõm ngày nâng ngày sau đó hãy nhôm mà bao sắt và mẹ nó rút mở xong mà bao sắt lượt đầy mà cầm yên bao sắt á khả năng ớt á mà lượt nhôm nẹ lượt đầy cực rút xong mà bao sắt nè nhôm nè chẳng xong chlai lộp bà lao mối xuồn tại dạy nè nhôm ế cầm bè cái chị bè ấy bạch bè đi xong xuồn tích nè nhôm mà bao sắt nè nhôm tay xong luôn đi ham ta ta bọc vào dòng bọc này ai dương bạch cho lại cái này đây sầm khăn là đường dây dây đấy nhôm dây đấy nhôm dây cái này đường dầu đi sao à nó chạm cho lại đấy xong một bao sắt mẹ đấy mẹ đấy một bao sắt bịa tha một bao sắt trai tham mạch nhôm nhôm ấy một bao sắt trai tham mạch ờ ạ chê hay nhóm na tha ạ chê tiết ờ thôi nhé tha con mèn ấy lơ có bao sọt mình chả nè mà cần nó lơ có bao sọt nó phải tha mạch bầm chăng ạ tê chơi mà rụi chăng chụp tê chọp á lơ kết mạch ở tì hò anh chạy nhóm ở tì hò nhóm nế ở tì hò đau tử chăng ai kì xua ô nè mai ở ôn ai chmô ấy tham mai nhóm chmô mai ế cái đăng tầm mai phần quạt chmô ấy ế quạt chmô ấy chết bà hào tầm mai đây là pê nè chắc cầu đấy mấy còn đăng chmô mai chứ các nhóm hào tầm mai thầy chơi các không ai kệ đây cầu đã đăng chmô mai đây nhầm chắc bà sao một bao sọt đây à đăng chmô một bao sọt không ai kệ đây đây nhầm nhầm đấy nhôm khăn đi hơi mày tới nhôm lục anh chẳng mơ ngày cõi bờ muốn mau tiền ao ta xua chăng cho mình muốn ao tử tình thư xua tịnh ngày đi ngày sau nói nhôm đó lâu bờ mình đăng tế chơi mình rui tế xong tụng lần đăng sân tê thò xịn thiệt nói nhẹ nhôm mạch đăng ngồi giờ lại chơi đâu lục ơi ở bao sót chơi đầm bay để cho nhôm nát là ở bao sót chơi đầm buồn hay nhôm na khla chlai đâm pal à thế á ụp pao sọt nhôm á phải lấy mò pi ụp pạ nâng ao sọt ụp pạ nâng prai thay tàu chết tàu kia tàu khắp bài thấy nhé tòa ao sọt ao sọt thạ nó nè nam cài rộp ý ô à mày ụp pạ nâng ao sọt ban đây thay ban đây chô tàu kia tàu rộp nam vô mà cài rộp đằng nào nhìn nhầm cho tới chết bà ta nạy trái tờ dọc năm nông máu vô mà cài rốt bàn xong ụ báo sọt nặng chân nẹ xong ụ báo sọt nặng sật nẹ cao ớt ở rốt đang nghe nhẹ nhầm nhóm nâng ụ bạc nâng áo sọt cứ tờ kia hai tờ dọc năm ụ sọt vô mà cài rốt chắc cài rốt ấy tao để con ai để con xong xa chiêng mà phê cho năm ta hơi bà cờ bè dư bị chư rồi ngay xong xa chiêng mà phê cho năm ta hơi lưng chiêm rồi ngay ấy cho tại thân nam cài rốt ấy cài rốt bàn cướp bẹp nhẹ nhõm đời hơi tao à rốt khâu chặt nâng và cài rốt nè ông bạn nâng ao sọt nâng đấy nhẹ nhõm nhõm nhăng thân nam cài rốt nâng chi bàn chả nè rốt khâu chặt chi bàn môi à rốt cái đau cả hai nó bàn môi tiệt rốt chi chả nâng chi bàn chi tiệt đấy nhẹ nhõm
Ý mình nghe rồi ở sọt nạp và cái đôi nằm đằng thế nè nhóm nữa. Nè nhóm dây nữa. Nghe thế. Ai chia ba rốt chê bán vậy nhóm ơi. Chia ba rốt để lùi trọc kê bàn tiền. Chia ba rốt để dây phút kê bàn tiền. Chia ba rốt để thlọc phát xa nè gặp mọi phát tiền. Chia ba rốt để thlọc tay chương thlọc để rõm thlọc để ấy tổng ốc chia ba bàn tiền. Ốc cha bà nà nhẹ nhóm. Nhóm. Mà thật độc tơ dương rồi ngay nâng chia ba rốt chê bán nó. Độc tơ rồi ngay nâng ọt miên thân nằm nạp chia ba rốt chê bán nó. Thấy độc tơ rồi ngay có ọt miên thân nằm nạp đã tốt chia ba rốt phút bán nè. Mẹ nói nhìn nhầm. Mà hiện tại sơ tê đã chia ba rốt tầng ọt nâng bán. Đập bán nấu lục dây. Chẳng xong ốc bạc nâng ao sốt mẹ nói nhìn nhầm. Cứ ốc báo sốt nè nhầm đó. Cái tổ chức tổ dục năm tổ chức để nát ban năm nhận nhầm tổ chức để nát ban năm tổ chức mình ti pet đó men bà tổ chức mình ti pet cứ put tờ đặt nát ban năm pru pre ong pre bay đôi chia pet đôi chấm nền cả nhớ nhận nhầm ai pre thọ đó ba pre ong pre bay đôi chia năm ao sốt đỏ sạ sét bề sang khởi ra tận nẹt, bề bay đôi chỉ nẹt đầy chủng ngư, nẹt đầy chữ, đầy châu tờ đốc nằm nụ, chân tê tham quan là bề chẹt lấy phần này chôn nhẹ nhom đạp, chẹt đòn mau chọc ai nhẹ nhom cần bề chẹt lấy nhẹ nhom nè, nè chẹt đòn mau chọc ai, phần tai giằng nè cái đây nhom nè sờ mẹ tiền sờ cột ru, ngày ní cái dương ban chủng ra sờ lọ, dương ban đạp của thoa tê sna, ban chủng ra cai vị cha chẹt lọ của sa, bề bề tờ khôn sờ dương mình kịch ở vây về chung ai cao làm phí sự đây bò để xuất này xa rồi bò dương tê nhẹ nhầm bà thay nhôm mình đăng có hay cho mình men miền tô miền bây giờ thế nhẹ nhầm nế bằng xong mà nhôm đăng khăn ông sẽ khá bọt rồi bò nhôm bàn na dạng mạch tư bàn nào sạch miền chỉ vết bàn nạ xanh của ta sẽ đây đăng tha sạch miền chỉ vết vẹ thẹ chất tăng chất kịch nâng sầm lắp ốc bạ của mau chia diêm nâng sầm lắp tên là mẹ là năng sạch sạch được chia diêm luôn. Bởi dương ạ đăng ấy có ọt cho ọt đăng sẽ khá bọt bỏ dương mùi mùi nâng tớ là ọ hai nè nhôm nè chê nhôm sal pram miên ọt ôi thích ọt tử miên ọt nhôm sal pram miên sal pram miên tờ pram tầm lắng ấy nè chanh kê phẩm bay miên phẩm bay tầm lắng nhôm thì không miên pi rồi mà phê phẩm bơ tầm lắng xa mà nế miên đọc tầm lắng hiện nhầm chành khnề đá chạy nhẹ nhõm mẹ chân nhôm pram tầm lăng đang sầm khăn chiêng phẩm bay tầm lăng đầu tiên phẩm bay tầm lăng bờ sân thì ao pram tầm lăng càng đau bạn hơi bạch hơi màu tầng ao hòn miền đầu mùi té nhôm nẹt phẩm bay nhôm nẹt pram cứ miền chật chia thua chấm ra nó sờ đội khnề sờ lăng nó sờ đội khnề à lâu thàm lực lang thoa sầm đay không phổ vật ở đó bác bè là hôn bẩn to nè nhóm nè ở lâu miền vẹn bẩn to à miền to đôi rừng phía chẳng ở lâu nè nhận nhóm bà đuông thò bè chả đàn nè bà tê tạ bôn khuộc mà chân nằm bôn khuộc bì chân nằm nâng tê tạ đai lấy tay bà sân chia nhôm chong sạ đạp thò đợt tây nhôm chia diêm sạ đạp chả đàn tóc chê thò chả đàn chẳng thma xong tố hay nè ọt bàn tê bôn khuộc mà chân nằm mây tê nhận nhóm cứ bè chê ẩm bì phổ vật ở đó bác bè là hôn bẩn to bà đuông bệ mà hà sa vẽ miền bảy sập ẩn mà hà sa vẽ sầm này bệ atma sầm đây của vật mà hà sa vẽ nước ban mà thấy buồn ông nghe nhận không ông ti mà thấy buồn đấy nè à lâu niệm môn mà đau tin đi không tuột bệ không mà hà được xây sọc con bị xây khai của bông phứ cứ vật to không của vật bệ là hoan ti mà thấy buồn bệ niêm tha bệ mà hà cái trai giờ nè nhận không đại chỉ tạ tạ kẹ cổng bô lơ bị khẩu tầng lái nay khang chê sầm đánh thô sừng khai bà đọc bà đọc sạch đá ai tâu chỉ thô bư sạch đá bản khăn ông bà vọt bà lôc bàn sầm đánh phải chạy bần to khăn ông bà vọt bà lôc đàn nay sẽ cái đây khăn ông cầm pi đại lôc sầm đánh nhầm pi rương bà vọt ở đọc bà bà mà hát cả chai dần nè bà mẹ hà cái trái dạ nè mình trái nha trái nè nhận nhau bà sạp bì bà bàn đời khlấy tại ai phần dốt át tần đây nâng bàn về anh bàn bàn phư sạ bàn nâng bà mẹ hà cái trái dạ nè bà cài anh chẳng mình nó rục riêng sát nhận nhau xong bà lộc đội mình chẳng
Mình tha tay sợi sợi tế, xong bồn lộp, xong lăng khơi lộp, xong bay tay pro, có sợ lãnh lộp đài nhận nhau. Miền sao đây dạ, sao đây dạ mà nụ mà nẹ, con bà sợ thấy. Phơ đầm na đòi rớt, khơi bà mà ha, cả cha dạ nẹ, còn phong tay này môn băn ở bát. Cô ăn tay kết đi, cô ăn khơi lộp liếm kết tay áo nó. Bà sân chia bà bôn khnhông. Miền sầm bầu sát rụt riêng mục mặt đôi xăm mà nạ ní mà đang ọc cha dàng ná. Đang đặc khuyông sả lanh của con dàng ná. Cô đoàn là kết bằng năng khai đồ chìa sầy mà phlet nhận nhầm. Sầy mà phlet năng nhận nhầm. Căn cô đoàn là kết bằng năng khơi lột sát bằng năng kết bằng năng sầy mà phlet tử. Tùm rôn bàn tổ lọc mập rôn vinh bàn côn tiện nhận nhầm. Miền bà đây miền ấy tiết hói. Bàn xong của mẹ tốt bà mà ha. Cả cha dàng nẹ tớ tổ lọc hết mà dịp rôn bàn. Cảm ơn các bạn chụp bùa, bạn rưu nâng đau khẳng mốc tiệt mà lợi của chị đời khay bản đắng cứ ôh cha nâng nhận nhóm hay bây giờ mà hà xa vẹn môi môi sần xong ba đầm mấy cứ chưa đàn môi ở xong khay nâng môi sàn cặp chưa đàn nâng nhận nhóm tổng đoàn bạn chị bây giờ mà hà xa vẹn khả năng bảo vật bảo lô ca đài lô công nâng nâng ạ văn tay chưa nợ bận. Cứ khăn ông của vật nông ai lộp ở chạy trả rốt chấm phố sao nạ phì khâu. Sao nạ phì khâu nâng đài miên xong đài khăn ông khó tất cả này cái ưu tiên. Này cầm pi mà hà vẹn vì này bày đọ nhận nhầm. Và ông xong đài khăn ông rương nâng cứ nị dây ông pi sao nạ phì khâu. Đài chìa xa hờ rộ bọc bè mà hà cả chai dạ nạ nâu ai ạ văn tay chôn nợ bật. Cứ ca đài sang phân nô tổng rôm nâng bán bố chia phì khâu. Chùm nuôn bay chăm nhận nhầm. Chùm đoàn ban chia bị khâu. Ban sang của nô bố chia bị khâu hay. Có xông liếp đem hai cái chai dẫn nè. Đại chỉ ốc và chia nâng thạc nhầm cả nà. Từ thoai bổng cung qua bệnh đồng miên vật thiện. Nâu ai cơ rong xa vật thay. Đem hai cái chai dẫn nè. Lộp miên thật đại ca thạc bà sân chia. Thì khổ tật thoai bổng cung bệnh đồng miên vật thiện. Đâm nhá xua sọc tục thần. Nâng xong ca bảnh nhát vì nấy rồi bác bệnh đồng miên vật thiện đòi kho môi chùm nuôn. Đại bảo ông ban bảnh nhát hơi, nâng xong bói bảo ông ạ nửa nhát. Khân ông nấy này kho bệnh vì nấy môi chùm nuôn. Nâng đại miên khân ông khó tất cả này cái ưu tiên. Nâng nhận nhầm nét. Ưu tiên này cũng bị mà vẹn vì nấy bày đọ. Khân ông cũng bị mà vẹn vì nấy bày đọ nâng ca sở nôm po khân ông nô miên pram khó. Đại l. Bệnh mà hạ cả cha dạ nè, nâng xin nào xong tam sau nè, chúng bố bệnh đồng miên vật thiện. Kho tìm mùi, xong bây bệnh ông ạ nửa nhát, ông bỏ xăm vật tìa. Đó là bị khổ xong tương lai, ở miên xong cả nè, cả rong bọc ông bàn. Chẳng, bệnh đồng miên vật thiện chỉ ông bà cha, có bệnh ông trông ạ nửa nhát, thầm mà nếu bị khổ tương lai. Bị khổ tương lai, ai bầm bênh ông bỏ xăm vật tìa, miên xong cả nè, chắp bị bàm ông lan tờ bàn. Rứa giang tích pram ẩn. Ní chỉ ca xong tì mùi rồi bó. Pram hát cả cha dạ nè. Và ca tì pì. Xong ạ nửa nhát. Pro ấy khăn ông đàn ạc văn tay cho nửa bọt ní phở ông. Cứ miên phliêng chẳng. Đây sạch chẳng. Đây là ấn bà bích bà bạch chẳng. Chẳng trâu ca ôi bị khổ xong tầng lai bẹ. Trồn nọt chừng. Có đam tam sau nạ. Sau nạ nâng có tử tu bè phở ông ạ nửa nhát. Mà nếu bị khổ tầng lai. Tạ tha cốt ạ nửa nhát ôi bị khẩu xong tương lai bẹ trồn nọt chương chùm nuôn buôn chuẩn bản tại mẹn chuẩn vèn vèn đây nhận nhầm buôn chuẩn khăn ông thân ạ ổ tì ho tạ bà khăn ông nô miên bà nhà hà cam nà muối tực năng mần ai đầy sắt mần ai đào bán bà mà chuẩn có bán bì chuẩn có bán buôn chuẩn có bán tại bà tờ pram chuẩn bán ọt cả đây nhận nhầm tịch lên cành cho đây bà kênh lúc xong tô hoài. Đại khơi lộp bẹt về trường cài trao đấy. Nâng đại khơi lộp bẹt về trường cài trao đấy. Dạ bẹt luôn á, bằng cái xoay bình phùm lắm. Ờ, chẳng. Cả nạ, phê nè, trao mà chuan cả bán. Phi chuan cả bán, bay chuan cả bán, buôn chuan cả bán. Tại mà nói lớp, bị phạm chuan. Nâng khăn ông, ca xa nà xong rồi bác. Bẹt mà hát cả chai dạ nè, phó ngã nổ nhạt. Khăn ông khó tì bay cơ, xong ai bẹt bị khẩu sẵn. Bố khăn ông đai nà văn tay cho nó bật nè. Nè xa rộng tương lai cái chô chất xa. Cứ kì chô chật ngu tập chuyển đây chỉ cả. Chẳng xong ôi bà ông ạ nửa nhát ôi bị khổ xong tầng lai xong tập chuyển đây chỉ cả. Chẳng bà này đã cả môn bị khổ xong bàn xong tập cái này nhận nhớ. Tần áo bẹp mà ngay rưu bì ngay bàn xong mà đón mình đắng.
bàn bè mà ha cái chai nhà lục xong chẳng xong rồi lục xong tức ở nhất pro sọc cái này cái chỗ chết ở đường sát à quan tay cho nó bọt nâng chỗ chết ở đường sát ở đường xong tức chỉ nhập chỉ nhọt ngụt tức nhập nhọt chẳng xong rồi bỏ ngại nữa nhát rõng có ngại nữa nhát ai bị khổ sáng ngụt tức xong tức nâng chỉ nhập nhọt chẳng cái này bê nà cáo xong tức bàn tai miên nè chú rôn vì nây môi chùm nuôn căn cru cru sẵn thật tâu lê xong tức ai nhật nhông đăng ở mình trọt trông vì nây chú rôn bê tớ xong bay xong băng chỉ vỡ lên cụ tật thiệt hồi sất tần đạo lang mà ai lang ảnh đạo đó tôi là pê vì nấy men tên tớ nó nhìn nhóm khlang chiên pê lên xong tức lên cụ xong băng chỉ vỡ đó lên xong tức lên cụ xong băng chỉ vỡ tớ chỉ rương cụ mà can đây nà nấy bình tức bình đây khó bị pê vòng phải nhạt nâng kẻ ta mà nốt chê chiên pê nè nhóm nè nè nhóm nè hay còn khăn vì nấy tê màu chăng nó nhìn nhóm đó. Trong kho tì buồn và ông sẽ xong pra bay cầm ra cầm ra khẳng cầm để trời trọp nó nhẹ nhóm bà mạng cái chai dạy nâng bà nó sẽ đọc này kì pra cầm ra để kra đòi sẽ bay bộ phê sẽ bay khla đòi rộm sạch đòi ấy cực bộ phê chân xong bay bà ông ạ nhát không cầm ra để kra cung phong chia bộ phê này xây tình nè bà ông có trông ạ nhát tam ca sẽ xong rồi bắt bà mạng cái chai dạy nè không khó tìm bàm cư chơi vỡ đại để cắt miên cho ra để cắt miên nó không không cao ở vai chẳng bị khâu xong ăn nát căn nó chơi vỡ đại thì khâu xong ăn nó trâu ní sư kì dạ ba chết để dạ chẳng bà mẹ hạ cả cha dạ nẹ xa xong xong vòi vỡ ăn ăn ở nhát nó bà vỉ nây cứ xong vòi vỡ ăn ăn ở nhát bà sân chơi chơi vô mình toàn bọc đây bị khâu xong thế nó không biết là bạc lời bà đọc đây hay tục lỡ ngay cầm nát bàn trâu ni sực dễ pa chưa để dễ tiền lãi trăm kho ni sau nè dọc tới tu vợ ông hai vợ ông còn trông ăn được nhát một bình nên sực đây nâng ấy đại chỉ ca môi phải chia không còn tê môi chủng luôn còn phong tài trà pra nơi vị này nâng đòi sna đây o cha được bớt pra mà ha cả cha vậy nè đại chỉ pra đó hơn hai chia mà ha sao vậy môi vợ ông không chủng náo vợ ông tặng bảy sập vợ ông miên sầm đây không còn pi ông còn tự ni cai tụ cả ni bàn đây này dây ông pi con đẻ ria vậy nè priem con đẻ ria vậy nè priem nắng chia mình nuôi đẻ rưng rưng đại nhận nhau mình nuôi rưng rưng này tái lư tầm đăng tập pre mà ha cả cha vậy nè nấu ạ quan tây cho nó bẩn tha pre mà ha cả cha vậy nè nắng chia mình nuôi chma ứng này chia mình nuôi mình sâu này dây ro cha cha hay chia mình nuôi mình cho chặt cha hay thôi thà xa mình nè mà hai cái trai vậy nè đang chia một nốt đai mình chỉ ti ri ri này mẹ phong từng lái chôn từ chuông còn kịch thà còn đệ ri vậy nè priem đang còn kịch thà bà sân chia lư kê nỉ giấy đập đòn mình smile nâng tập đòn mà đòn thế cùng lư kê tha ấy che từ chưa kê tập đòn cả lái vạt lục men tên mất tờ rương đang bật men đấy một đòn không ở đây nhỉ cọt nhẹ nhom cọt được bàn lục nơi đừng không play nằng à quan tây chôn được bật nằng mà đó là lấy bà mẹ cái chai dạy nè thay bằng công lúc đó sẽ đầy cổ rút đó sẽ đầy trẻ thla đó cây lê như đó bỏ lúc chúng tôi bà mẹ cái chai dạy nè thay bằng công hãy ớt dê rồi mẹ dạy nhau nhau mẹ bà mẹ cái chai dạy nè mình nì dê rồi còn đẻ rìa dạy nè priêm đề ớt nì dê rồi đề tớ bàn còn đẻ xùa bà bất xa mẹ nè lư kê tha đọc đong mình smile đường ban mà chụp mà đong sóc tam phật sa mà nạn đi chia mình nước bằng hơi đường cha mèn khơi cha đôi chỉ nhom hay đó mình chạy xuôi mà mệt tiệt nhom hồi tia họ bệnh nhom tật phanh cùng lục lục mình về đó khăng ấy khăng tiên mình khăng ấy nó còn là on chết nhẹ nhom đó đang rương khăng nhom cả nam mình chạy khăng đòn đại sao lại bàn rương on chết đang on này lúc ấy có rực mà lấy màu tăng bị vắt ngay cái đau phong ấy vô sạ nâng tổng rôm nâng màu đón ấy màu đọc mùi màu ấy hay xong là để con ấy này dây rôm mà mắt nhôm bàn ấy xa tới nhôm ọt xa lúc ấy bàn ta mà đón nâng để ngày cái đau sạ lê nhu rút tổ vọt nâng này nâng chật nhiệt nhôm môi chùm luôn ai đây nâ nhôm nữa bàn mẹn tuôn prách ấy mẹn ấy nhận nhôm bẹp tuôn prú không đăng bàn tay không ca để lúc mình dây tọc còn đẻ rìa dạ nẹ priêm đang đòi hạt dạng bách nhận nhau đăng ấy tớ bàn priêm đang còn đẻ rìa dạ nẹ priêm đang thả bỏ bất xa mà nè
សាមណៈប្រកាន់ថាខ្ញុំនេះជាមនុស្សចាស់ឬបានសាមណៈមិននិយាយរកខ្ញុំឬសាមណៈទំលាប់របស់សាមណៈហ្នឹងគឺចូលចិត្តតែនិយាយរកក្មេងៗទេឯខ្ញុំចាស់មិននិយាយរកទេអ្ហ៎ខ្ញុំតែធ្លាប់មានមានអ្នកអញ្ចឹងចាំស្ដាប់ធម៌ហ្នឹងដឹងហើយណាខ្ញុំណាព្រោះខ្លះគាត់ថាអញ្ចឹងមែនឯងចាស់ហ្នឹងមិនចង់រកទេមានញាតិញោមខ្លះនិយាយចេះឯងក្រទៀតលោកហ្នឹងមិនខ្ចីមើលមុខទៀត បើគេជំទាវមកថ្វាយអង្គមកតើឲ្យខ្នែកគេហើយមានអង្គខ្លះហ្នឹងក៏អញ្ចឹងទៀតឃើញខោមខោអាវអាវមកថ្វាយអង្គមិនខ្ចីនិយាយរមែនញាតិញោមតើឃើញអ្នកមានធំដំអើញោមញោមជើញមកយូរវិញញោមអីតាមផ្លូវសុខសบายអូម៉ែម្ដាយរបស់ញោមសុខសบายទេអីអូមិនចេះមុំរៀបរាប់អស់មកព្រឹកថ្ងៃត្រង់កណ្ដែបអបគេញាតិញោមខ្លាចគេមិនចូលកឋិននោះតើ នឹងមិនថាអីទេណាប៉ុន្តែមានប្រគំចាស់មួយចំនួនលោកអាចប្រព្រឹត្តអញ្ចឹងមែនប្រសងត្រូវតែមានមុខបួនគ្រប់ទិសញាតិញោមមានមុខបួនគ្រប់ទិសគឺទៅជើងក៏មានមេត្តាករុណាមុទិតាឧបេក្ខាមកលិចក៏មានមេត្តាករុណាមុទិតាឧបេក្ខាទៅត្បូងក៏មានមេត្តាករុណាមុទិតាឧបេក្ខាទៅកើតក៏មានមេត្តាករុណាមុទិតាឧបេក្ខា អញ្ចឹងបរិស័ទស្រុកស្រែបរិស័ទស្រុកក្រុងបរិស័ទក្របរិស័ទមានក៏លំអោនចិត្តទៅដូចគ្នាអញ្ចឹងញាតិញោមតើលំអោនចិត្តទៅដូចគ្នាអញ្ចឹងមិនមែនបន់ផ្ទះអ្នកតូចមិនទៅទេចាំបន់ផ្ទះអ្នកធំចាំទៅមិនមែនទេញាតិញោមសំដែងធោះអញ្ចឹងដែរមិនមែនសំដែងធោះតែផ្ទះគេអ្នកមានផ្ទះអ្នកក្រមិនខ្ចីនិមន្តមកមិនមែនទេប៉ុន្តែសូមឲ្យចិត្តព្រះសង្ឃនឹងលំអោនចិត្តទៅអញ្ចឹងដែរដូចព្រះមហាកច្ឆាយៈអ្នក ព្រះមហាកច្ឆាយៈអ្នកមានមុខបួនទៅគ្រប់ទិសញាតិញោមទៅត្បូងក៏ធរបួនយ៉ាងហ្នឹងទៅលិចក៏ធរបួនយ៉ាងហ្នឹងអញ្ចឹងព្រះអង្គព្រះមហាកច្ឆាយៈអ្នកទ្រង់មានព្រះធរៈដីកាតបថាមនាលព្រាមអ្វីដែលអាត្មាមិនបានពោលមិនបានស្ដីនោះមិនមែនបានន័យថាអាត្មាប្រកាន់ព្រាមជាមនុស្សចាស់ទេតើព្រាមដឹងទេថាចាស់ហើយនឹងក្មេងនៅសារអ្វីបើពិតសាមណៈខ្ញុំព្រះអង្គមិនដឹងទេ ចោះព្រៀមចង់ដឹងហ៎បើពិតសាមណៈខ្ញុំព្រះអង្គចង់ដឹងចោះញោមទួលព្រិចចង់ដឹងហ៎ចង់ដឹងហ៎ចង់ដឹងចង់ដឹងប្រមាណនេះចង់ដឹងទាំងអស់ណាញាតិញោមណាមិញកណ្ដរិយាអ្នកព្រៀមគាត់ថាចង់ដឹងតើបានព្រះមហាកច្ឆាយៈអ្នកទ្រង់មានលោកមានព្រះធរៈដីកាថាមនាលព្រៀមបុគ្គលដែលចាស់បុគ្គលដែលក្មេង បើបុគ្គលណានៅជាមួយនឹងកាមបុគ្គលណាស្រឡាញ់នឹងកាមបុគ្គលណាប្រព្រឹត្តនៅក្នុងកាមបុគ្គលណាវង្វេងនៅក្នុងកាមបុគ្គលនោះទោះមានអាយុ 80 ឬ 100 ក្តីបុគ្គលនោះមិនទាន់ចាស់ទេនៅក្មេងជានិច្ចញាតិញោមញោមអើយតិចលឺក្មេងអញ្ចឹងបានចិត្តទៅតែបើបុគ្គលឯណាជាអ្នក មានដល់ការប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីរលាស់ខ្លួនចេញចាកកម្មព្យាយាមដើម្បីកាត់នៅរាគៈទោសៈនិងមោហៈជាអ្នកខំសង្រួមរឿយៗជាអ្នកប្រព្រឹត្តនៅធម៌មិនប្រមាថបុគ្គលនោះទោះបីជាក្មេងក៏ជាមនុស្សចាស់ដែរតែនេះញាតិញោមស្រាប់ហើយឬនៅបុគ្គលនោះទោះបីជាក្មេងសក់នៅខ្មៅស្រិលសក់នៅល្អស្បែកនៅល្អវ័យនៅក្មេង តែគេជាអ្នកមានសេចក្តីរលឹករឿយៗជាអ្នកមានការប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីចេញចាកកាមជាអ្នកមានការប្រព្រឹត្តទៅក្នុងការសង្រួមជាអ្នកមាននៅសេចក្តីមិនប្រមាទសពកាមជាអ្នកស្រឡាញ់នៅសេចក្តីល្អគ្រប់ពេលបុគ្គលនោះទោះបីជាក្មេងយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ឈ្មោះថាជាអ្នកចាស់ដែរតែបុគ្គលឯណាជាមនុស្សដែលចាស់ហើយស្រឡាញ់នៅក្នុងកាមជាប់ចិត្តនៅក្នុងកាម ពេញចិត្តនៅក្នុងកាមងប់ងល់ដេកលក់នៅក្នុងកាមបុគ្គលនោះទោះបីជាចាស់ក៏ថាជាមនុស្សក្មេងដែរកាមញាតញោមកុំអាច្រឡំណាក៏ស្អាដាក់ម៉ោណាញាតញោមកាមៈប្រែមកតែចំណង់ប្រែមកតែស្ទុះទៅរកចំណង់ឲ្យស្ទុះទៅរកនេះគឺសំដៅលើការស្ទុះទៅរកអ្វីក៏ដោយចង់បានអ្វីក៏ដោយចង់បានឲ្យងប់ក្នុងរបស់នោះ ចង់បានឲ្យផ្លេចរឿងបដិបត្តិដើម្បីកាត់នៅលោភៈទោសៈនិងមោហៈអត់ព្យាយាមដើម្បីសង្រួមចាក់នៅឥន្ទ្រីទាំងឡាយ 6 មានចក្ខុន្ទ្រីយ៉ាងសោតន្ត្រីយ៉ាងឃានន្ត្រីយ៉ាងជាដើម
Mình đầm bấy, miên sẽ đây mình bảo mát. Tại chỉ nè bảo mát sắp cát bảo cô nô. Tôi bây chỉ chắc dân nà cả đó. Còn chúng ta không mê này. Nhôm chăng ai kia này dây thì nhôm chắc. Tại kì hào nhôm không mê nhá nhá. Nè môi chùm luôn bà kì hào dây khăn kề. Hào nhôm dây ấy bà tùm dân nà nâng tùm bạch nè. Khá kì đạc chúng ta không có program bọn. Đạc nè xây. Nhìn nhầm ôi, nhìn nhầm bà đào ba xì ca. Ô ba xì ca ấy tùm học nè. Hay bà cái hào giấy on chết bà cái hào ốm. Hiện cửa hoàn tích sao on vào má nữa nhớ. Hay bà cái hào minh thiết nó. Dạ bài ơi, dạ bài. Hay bà cái hào mẹ bong, mẹ tơ mẹ bong. Mẹ bong học chiêng ấy nè. Nhầm ơi, nhầm xong say ra cái thai anh mê nhớ. Vậy bằng cái hào anh mẹ bong. Là cái đang ở dưỡng chỗ, cái răng hào của chỗ đó nè nhớ. Đó. Hay dưỡng ạc đang đặc luôn anh đang chia mà nó rằng nè. Bà cô na đê trám, bà cô na bên chật. Con hả lợi, chẳng á. Bà cô na đã đê trám, bà cô na đã ngốc ngôn không nông nó. Nó kẻ hát là chắc ta, nó không mê là cái tên. Đời xa ấy, chật nó không mê. Chắc, ta chắc. Trong bàn của con không mê. Bẩn đa khỉa lên đầy căn chơi cho đọt nó. Đã nhông nữa. Chắc ní, chắc mình bỏ cót. Đầy căn chơi cho đọt. Tôi lót lắm thồn. Chẳng nghe nhông mấy. Nâng, mà lưu bọt nâng tăng vì khuê nhiệt nhau. Bởi đúng hả, bọt nâng sạp mơ tốt châm cho nói cho bọn nhiệt nhau. Đấy. Chẳng bờ nhiệt nhôm ta ta ấy, ai sạp lưu bọt nâng cua nè. À nâng, nhôm sạy phong, nó nhôm đó. Thấy, mình mến cái hào tâm mà nó chả tể. Cái hào tâm mà nó đẹp khuê nơi xa. Đê tram nâu chờ mùi nâng cảm. Pinh chất nâu nâng cảm. Thấy đôi thamai bà chìa chứ. Cám men chùm non ta bắt đầy nâng bà phôn môi thế. Cám xong bây ta chọn bàn khuyên prom đàn ọt kết tiền, ọt kết sẩn, ọt kết phía và ní, ọt kết ấy tổng ốc. Có chúng ta chỉ nè. Chà, ta nâu xa lúc này khuyên đại. Chắc bà xa nè, kê xa xa ta, mà nụ khuyên ta chả đất chà. Chả đất chà. Chà để ra chà. Thôi ấy tôi kì chà chất chà cầm đất. Nhôm cổ khuyên nâng chăng đây. Một nâng ai côn ta bổ ra hôn nam môi nâng xa đa bởi phía chăng anh nhôm mấy. Hả nhôm. Kế mà ta đăng con nhôm. Mạch tớ con nẹ nâng riêng đo cầm rách na. Chọc bạ ra nhà ấy ôm. Mạch tớ thơ ca ấy. Thơ ca này nô. Cho mạch tớ chở đặc nâng dàng mạch tớ. Kỳ prát mà ta lo chết lo chết. Ở toàn chưa đến nô ôi nẹ tia chức khang sơ su tiệt. Bà mình chân tớ thơ kinh xùm ngắt cái bài nâng tiệt nâng nhôm nâng. Chả mơ con nâng ở chở đặc lo ớt. Bà lưu đặc con nâng. Đào lên tớ bia đào tớ phát xa. Bia lia và xa tế. Nhôm bạc thà nô ai nâng nh mẹ đấy nhận nhóm đó tại bởi kỳ thà ọt thế ôm ơi con đang kỳ chạch chật chạch cầm đất na ôm nét ờ lưu đập bằng đăng phim bạp rịch rìa dây nhóm mày kìa dụ bà mán tơ mà phây môi mà phây pí bắn đôi chạch chật chạch cầm đất tầm ờ lưu đập bằng đăng nhôm bình chật nàng ỏi bạn đời xa ấy ai để lưu ta chạch chật chạch cầm đất một ẩm pí nây nâng bọ chọp ẩm pí thô bè mát thà mà nô ải ná đèn nâu khmên bằng tay chìa nẹ bỏ cóp đôi sực đẹp chìa dìm rửa rửa chìa nẹ bình chật. Khi nông ca cắt phát đạch nâu tổ sạch lộp hẹn nâng mô hạng. Hai chìa nè, xung rùm rô vang của giác đôi và xa. Nâng chìa nè, ở rùm nâu đôi sẽ đầy mân vào mát. Chúng mô thai chìa nè, chắc tiền khuôn anh nâu vây khu mình. Mình mến ban đây ta kể hào chắc tốt khăn kê đó nhận nhau. Nâu sọ khám áo nâu rụp riêng lõ ta kể hào chắc. Cứ mở nô đầy chắc, bà cọp đôi côn nợ thổ. Nè ná mân vào xa hơn nhau nè. Bà ôm chắc tam vây khu mình ở vây cua khai. Chắc chất ông ai ông nai côn nợ thổ. Công chắc tệ vây chất phây nhọc nhò. Chắc khuyên con nợ thò. Chắc ọ đồng lầy. Nhôm ơi. Công chắc tệ vây nè nhôm nè. Chắc nâng ở đòi prom đòi thò phong. Bà sân chia nâu tay vùng vây anh tê. Kỳ hào tại chắc đá tệ nâu khuyên nè nhôm. Đôi con đẹp. Rìa dẹn nẹ priêm chẳng. Sắp thò đọc bó priêm hai cái chai dẹn nẹ hào ấy nhận nhôm. À lộn mà chắc hài. Lưu tay kỳ bạp mau thả lộp mà cha nâng. Chỉ nẹ chá ứng nè. Chỉ môi cha mình chơi này dây sao. Tam bật cha đôi khu nhóm cả nà đi. Cha hình chân men. Cha tiên mình đăng thả cam nâng dàng nà. Nâu tay vùng bên, nâu tay ngốc ngô. Nâu tay li lâm chỉ môi nâng cam mà toàn hà. Đỏ tay chân. Chỉ nẹ mình prom chênh chạ. Mình prom xoay rốt nâu ti đỏ tay. Chạp bì bê nê to tâu lộp mà cha. Lộp mà cha cứ chỉ nẹ đầy cha. Ai khu nhóm cả nà cứ chỉ mà nụ khu mê mình. Xong, thoai bằng công đo dốc nâu bà phút chìa xa đà nạ. Bà thoa chìa xa đà nạ. Nâng bà xong chìa xa đà nạ.
nâng dốc lộc mà cha chìa cừu rồi bắt nhom bảy ông phong sầm qua tài lộc mà cha cứ chìa nẹt cha nhom cả nè cứ chìa nẹt hôm nay chập bị ngày nâng tỏ tử tài chìa diêm đầm bay chùm nè chết à vậy để luôn ấy cầm phong tài cha cứ chìa diêm tờ đó luôn ấy nốt bập bết nào thoa đập ở xài nhom ấy đập bàn đó nhận nhom chẳng dừng đăng ấy nấy xịt đây nấy bảo thoa đang đầm miên bập cát nọ khnông cầm pi ăn cốt rạn này cay tụ cạn này bạt đại phong trung sầm đánh khnông này nấng chửi môi nấng còn đẹp ria giờ nẹt priếm đại prem ha cả trai giờ nẹt bàn bọ sải bàn phun dồi prem ha cả trai giờ nẹt phun dồi bọ để sát chân nè thoa ra để sát pi prem mở chế pi prem mở lâu sầm đánh bảo thoa phun dồi prem đọ bọ để sát từng lái vô thoa nấng đăng thoa nấng lọ bảo sải sốm bao thai chia prem ha đấy ạ bảo côn môi đọ bảo sải sầm mai prem chia mà ha xa vậy hai chia xa vậy đó chúng em chui bằng định sát na không nó có ở trên này trăng chấm nói à văn tây cho nó bắt đại bàm hà cả cha vậy đấy lục này môn tập công không tỷ nô sầm bật bao sát tổng ao nâng lùm ao chết bật bật tao không thoát thôi khuôn ai ao chia mà nô đại cha cha tiếng vấy cha tiếng cẩm nết cha tiếng chết nâng cha đòi côn là thọ phẳng sầm mẹ đồng mô tiện ni đan mau ngay sẽ đường đang sân này chào bay nhận nhom đấy nâng phần nâng cho xong ạ nó mô tình đi nâng ca sống đây rồi bọt mẹ phịp miên trần lực lực luôn và khát đôi bà ca đã nam môi xong bà khôn cha bột bò sát nhiệt nhôm tầng ốc nê bà mẹ ta ạp chia sài ạp phây tô đôi sự đây ạ nó cua trong bột mẹ phịp nhôm cả nà để bàn lực lang dụng nơi bà thoa mộng sống đây niệm lìa cả nịp phòng môn nâng chọc thoa tê xin à xong và kênh bọn của sao lộn và chắc cực bỏ ông chun bọn của sao lộn bỏ sát tặng ốc này xong bởi đào tam này viên bỏ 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 sát sát chưa bị xe đào tam sát bỏ bát đi bỏ đại dạ bỏ côn tương lai miên bỏ mà hà xa vẹn tương lai bạch sập bỏ ông đậm bây rùi chạ tốc đoàn nợ tiên rùm lột tốc phôl cư bỏ nợ biên cực bỏ ông cực này xong ạ nổ mô tệ ni ạ nổ mô tệ ni bọn ạ nổ mô tệ ni mẹ phôl ạ nổ mô tệ ni Yang sang kể bên nhà smata, potatis nass, a dining people, what? Brehmaha kachaya net, son of mother slap and a son, a bang. Knyom bat, som oprekun, nang okun, jumpoka, tusanai. Nhiều nhóm xong ở đây cũng nâng ở cũng trong buổi ca tu sửa.